Irido ang sarong lolo, makalihis na mabudala nin pampasaherong tricycle sa Santa Rosa, Pasakaw, Camarines Sur. Alas 7:30 nin aga kasuudma. Binisto ang biktima na si Juanito Bongolin, 78 anyos, residente kan parehong lugar. Sigun kay Police Major Alan Lopez, ang Acting Chief of Police kan Pasakaw Municipal Police Station, parehong may sala ang duwang lado. Huli sa basang na pag-U-turn kan tricycle driver, asin ang pagbalyo man kan biktima ng mayo sa pedestrian lane. Kapabayaan po kayan dahil po sa driver na nagmamaneuver kan sayang sasakyan dahil niya pikiling ang palibot niya kung clear bago siya magmaneuver kang sasakyan niya. And parehas man po sa hilingguman, pati ang satuyang biktima na nabudalan dahil niya consider ang mga paabutan na sasakyan. Dapat po parehas po sila nag-serve ng precautionary habang nagagamit siyang satuyang tinakbo. Maswerteng minor injury sa naman ang sinapo kan biktima na hasta sa presente ang nagpaparahay pa. Dainaman nagsaangat panin kaso ang biktima matapos na makipagkasundo sa nakadiskwidong driver. Sa gabos po, maging pedestrian or mga driver na nagkakayod or mga public vehicle. Pero may po tang i-observe ang priority na pumpirme ang safety kang kada saro. Salang-alang ta ang mga nagagamit kang kalsada, bako man lang po na sila nagagamit yan, kundi public, pang publiko po yan na kalsada. Dapat isalang-alang ta po ang gabos. Para sa mga baretang tatak Bicol, Ann Fabular.